welcome back to my vlog. Today we're eating pares and lomi. Yeah. And then tomorrow we're gonna go swim. Maawa ka sa pusa. Ito po ang aming grandfather. Pichu. You can find me, Kobe. Hi guys. Hi guys. Bansay. Dapat pa landscape kayo mag-vlog. Kung gusto nyo i-post ko sa... Sila guys, gusto ko kayo. Gusto ko pagkatao. Hey! Pahiga daw. Oy! Oy! Iwan! Hindi nanalo. Hindi na napuno. Ate! Ay ka! Ganda mo naman yung angulo sa akin. Okay, jump. Sorry, umihi ako. Joke. Nagpipidyo ka pa? I didn't know. Thank you. Yan ba gusto mo? Yan, okay na. Toyo. Pwedeng sauce. Ayun na may toyo. Ha? Welcome to Sunchaga Resort.